I ni yn dathlu diwrnod gofalwyr ar dydd Iau y 21 o Dachwedd a byddwn ni allan yn y sbytai i roi gwybodaeth i staff am y cymorth sydd ar gael i chi. Falle bod chi'n edrych ar ôl eich mam, eich tad, unrhyw aelod o'r teulu neu ffrind yn eich bywyd personol a ni moyn siarad gyda chi er mwyn i ni gallu rhoi help a cyngor i chi.